Lungdamna Lai Siangtho Mate a lian 11, a neu 2 pan 11 ciang. John in thung sung panin Messiah nasepnate a zak ciangin ama kiangah a nungzuite sawl a, "Nangmah in hong pai ding pa na hi hiam? Ahih kei leh midang khat na lamen lai ding ka hi uh hiam?" ci-in a dongsak hi. Jesu in amaute kiangah, "Pai unla, John kiangah na muh na zak thute uh va gen un. Mittawte in khua mu kik uh a, khebaite a pai thei uh hi. Miphakte damsiang uh a, bengngongte in khua za-in, misite hing kik a, mizawngte kiangah lungdamna thu kigen hi. Lunghiang loin kei hong um mi peuhmah in thupha ngah ahi hi," a ci hi. Tua mite a ciah khit uh ciangin Jesu in mihonpite kiangah, "John thugen kipan a, note in bang en dingin gamlakah pai na hi uh hiam? Huih mut a huang pumpengte a en dingin a pai na hi uh hiam? Ahih kei leh bang en ding a pai na hi uh hiam? Puan nel silhte en dinga paikhia na hi uh hiam? En un, puan nel silhte in kumpi inn sungah a om uh hi. Tua ahih leh bang en dingin note a pai na hi uh hiam? Kamsangpa a en ding a pai na hi uh hiam? Hi mah hi, ken kong genin ah, kamsangpa sangin a lianzaw hi. Lai Siangtho sungah, 'En in, na paina ding lampi a sialkhol dingin na mai-ah ka kamtaipa ka sawl ding hi,' ci-in kigelh hi. A man takpi kong genin ah, numei sung pan a piangte lakah tuisawppa John sangin a lianzaw kuamah piangkhia lo hi. Ahi zongin vantung gam sungah a neu pen nangawn in John sangin lianzaw hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.